Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ону сыйлы асгьабасы Абу Магьзурат деп болгъан, радияллагьу ангьу. Абу Магьзурат деген асгьабаны башындан бир айрыча узун болуп оьсген, шу тёбеси башындан айрыча узун болуп оьсген чачы болгъан, жабаргъа багъып салланагъан узун тюк. Биз билебиз чи, эргишиге узун тюк къыйышмай, арив тюгюл шонча узун тюк къоймагъа. Абу Магьзуратгъа айта болгъан: «Я Аба Магьзура, я бу тюклер не затдыр, бу чач не затдыр?» — деп айта болгъан. Абу Магьзурат айта болгъан: «Бир гюн Пайхаммарым саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню баракатлы къолундан шу мени башымны сыйпагъан эди», — деп айтгъан. «Башымдагъы тюклеримден, тюклеримни уьстюнден оьзюню къолун юрютген эди», — деп айтгъан. «Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны къолу тийген тюкню башдан тайдырма сюймедим, оьсдюрдюм шону», — деп айтгъан. «Мен болмадым Расулуллагьны къолу тийген тюклени къаркъарамдан тайдырмагъа». Пайхаммаргъа гьашыкълыкъ, сююв, Расулуллагьгъа гьар бир байлавлу болгъан зат, буланы юрегинде уллу сююв, уллу асар, уллу адап, уллу гьюрмет о затгъа, къардашлар. Нечик болгъан оланы сюювю, о нечик болгъан оланы юреги.